Cari perkara. Ya ayo. Ah, gua di sini. Berisik banget kucing lu. Gua di sini. Tepuk tangan yang meriah. Ini dia yang namanya Rio Bintang Topan. Sakit nih. Ya iya. Mak bantu doa ya.